Hola, a continuación haremos una meditación para sanar la herida materna desde el abandono. La madre y nuestra relación con ella desde nuestra infancia es muy importante y estamos conectados con ella. Si la relación que llevamos con ella no fue sana, si fue una madre codependiente, sobreprotectora, chantajista, infantil, invasiva, necesitada de atención, dramática, impulsiva, insistente, negligente consigo misma, apegada. Recuerda que no se trata de juzgar, sino de sanar esta relación. Colócate en una posición cómoda. Empieza a respirar, inspirar y aspirar lentamente. Cierra los ojos. Siente cómo el aire entra en tu cuerpo y te armoniza. Sientes serenidad y paz con cada respiración. Siente cómo tu cuerpo se llena de una luz blanca de relajación. Visualiza que se van las tensiones a medida que te vas relajando. Deja ir todas las preocupaciones. Siente tu cuerpo relajado. Los pensamientos, déjalos que se vayan. Visualiza un cordón de luz que te conecta con tu alma. Ahora concéntrate. Visualiza un cuarto blanco, tranquilo. Respira, relájate. Ahora ves a una persona acercándose. Visualiza a tu madre, ya sea que se encuentre en esta vida o no. Visualízala joven, bella, radiante. Visualiza que la tienes enfrente. Comprendes que has tenido una relación difícil con ella, pero ahora deseas sanar la relación con tu madre. Visualiza a tu madre y a ti dentro de una llama violeta. Repite mentalmente: gracias, madre, por darme la vida. Gracias, madre, por darme la vida. Gracias, madre, por darme la vida. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Gracias por ser mi madre. Gracias por ser mi madre. Gracias por ser mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Ahora visualiza cómo ha sido la relación con tu madre desde el abandono, codependencia, exigencia, desconfianza, necesidad de atención, miedo al abandono, manipulación, celosa,
posesiva, solitaria, sin límites y con falta de comunicación. Visualiza una llama violeta, respira y conecta con estas sensaciones. Visualiza esta herida materna, esta herida que te conecta con tu madre. Visualiza esta herida de abandono que te une con tu madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Colócate frente a tu madre y repite en tu mente: te pido perdón por juzgarte. Te pido perdón por juzgarte. Te pido perdón por juzgarte. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por criticarte. Te pido perdón por criticarte. Te pido perdón por criticarte. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por mi agresividad. Te pido perdón por mi agresividad. Te pido perdón por mi agresividad. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por mi ira. Te pido perdón por mi ira. Te pido perdón por mi ira. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por culparte. Te pido perdón por culparte. Te pido perdón por culparte. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por mi resentimiento. Te pido perdón por mi resentimiento. Te pido perdón por mi resentimiento. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por mis expectativas. Te pido perdón por mis expectativas. Te pido perdón por mis expectativas. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por la exigencia. Te pido perdón por la exigencia. Te pido perdón por la exigencia. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por no respetarte. Te pido perdón por no respetarte. Te pido perdón por no respetarte. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por mis reproches. Te pido perdón por mis reproches. Te pido perdón por mis reproches. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por mi egoísmo. Te pido perdón por mi egoísmo. Te pido perdón por mi egoísmo. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por verte menos. Te pido perdón por verte menos. Te pido perdón por verte menos. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por no ver tus capacidades. Te pido perdón por no ver tus capacidades. Te pido perdón por no ver tus capacidades. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Te pido perdón por verte débil. Te pido perdón por verte débil. Te pido perdón por verte débil. Llama violeta,
llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por sobreprotegerte. Te pido perdón por sobreprotegerte. Te pido perdón por sobreprotegerte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por no ver tus miedos. Te pido perdón por no ver tus miedos. Te pido perdón por no ver tus miedos. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por darte mis cargas. Te pido perdón por darte mis cargas. Te pido perdón por darte mis cargas. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por abandonarte. Te pido perdón por abandonarte. Te pido perdón por abandonarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por rechazarte. Te pido perdón por rechazarte. Te pido perdón por rechazarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón y me pido perdón. Ahora es momento de limpiar la herida materna. Repite en tu mente: yo, madre, me libero y te libero del abandono. Te libero y me libero del abandono. Me libero y te libero del abandono. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el abandono de mi madre. Libero el abandono de mi madre. Libero el abandono de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la falta de comunicación de mi madre. Libero la falta de comunicación de mi madre. Libero la falta de comunicación de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el rechazo de mi madre. Libero el rechazo de mi madre. Libero el rechazo de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la falta de atención de mi madre. Libero la falta de atención de mi madre. Libero la falta de atención de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la falta de atención de mi madre. Libero la falta de atención de mi madre. Libero la falta de atención de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la falta de apoyo de mi madre. Libero la falta de apoyo de mi madre. Libero la falta de apoyo de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la negligencia de mi madre. Libero la negligencia de mi madre. Libero la negligencia de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la sobreprotección de mi madre. Libero la sobreprotección de mi madre. Libero la sobreprotección de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la hipervigilancia de mi madre. Libero la hipervigilancia de mi madre. Libero la hipervigilancia de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la falta de confianza de mi madre. Libero la falta de confianza de mi madre. Libero la falta de confianza de mi madre. Llama Violeta,
llama violeta, llama violeta. Libero la codependencia de mi madre. Libero la codependencia de mi madre. Libero la codependencia de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de límites de mi madre. Libero la falta de límites de mi madre. Libero la falta de límites de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la necesidad de aprobación de mi madre. Libero la necesidad de aprobación de mi madre. Libero la necesidad de aprobación de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el miedo al abandono de mi madre. Libero el miedo al abandono de mi madre. Libero el miedo al abandono de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la tristeza de mi madre. Libero la tristeza de mi madre. Libero la tristeza de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la victimización de mi madre. Libero la victimización de mi madre. Libero la victimización de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la necesidad de atención de mi madre. Libero la necesidad de atención de mi madre. Libero la necesidad de atención de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la dramatización de mi madre. Libero la dramatización de mi madre. Libero la dramatización de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la manipulación de mi madre. Libero la manipulación de mi madre. Libero la manipulación de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la necesidad de atención de mi madre. Libero la necesidad de atención de mi madre. Libero la necesidad de atención de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la manipulación de mi madre. Libero la manipulación de mi madre. Libero la manipulación de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la generación de problemas de mi madre. Libero la generación de problemas de mi madre. Libero la generación de problemas de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la sumisión de mi madre. Libero la sumisión de mi madre. Libero la sumisión de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el control de mi madre. Libero el control de mi madre. Libero el control de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el papel de salvadora de mi madre. Libero el papel de salvadora de mi madre. Libero el papel de salvadora de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el miedo a la soledad de mi madre. Libero el miedo a la soledad de mi madre. Libero el miedo a la soledad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la necesidad de compañía de mi madre. Libero la necesidad de compañía de mi madre. Libero la necesidad de compañía de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de amor de mi madre. Libero la falta de amor de mi madre. Libero la falta de amor de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la inseguridad de mi madre.
Libero la inseguridad de mi madre. Libero la inseguridad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la infantilización de mi madre. Libero la infantilización de mi madre. Libero la infantilización de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la desesperación de mi madre. Libero la desesperación de mi madre. Libero la desesperación de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la desesperación de mi madre. Libero la desesperación de mi madre. Libero la desesperación de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero las emociones extremas. Libero las emociones extremas. Libero las emociones extremas. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero las creencias negativas del abandono de mi madre. Libero las creencias negativas del abandono de mi madre. Libero las creencias negativas del abandono de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la relación insana de mi madre con las personas. Libero la relación insana de mi madre con las personas. Libero la relación insana de mi madre con las personas. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la debilidad de mi madre. Libero la debilidad de mi madre. Libero la debilidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la intromisión de mi madre. Libero la intromisión de mi madre. Libero la intromisión de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la exigencia de mi madre. Libero la exigencia de mi madre. Libero la exigencia de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la invisibilidad de mi madre. Libero la invisibilidad de mi madre. Libero la invisibilidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de merecimiento de mi madre. Libero la falta de merecimiento de mi madre. Libero la falta de merecimiento de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de reconocimiento de mi madre. Libero la falta de reconocimiento de mi madre. Libero la falta de reconocimiento de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero las cargas de mi madre. Libero las cargas de mi madre. Libero las cargas de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la vulnerabilidad excesiva de mi madre. Libero la vulnerabilidad excesiva de mi madre. Libero la vulnerabilidad excesiva de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la hipocondria de mi madre. Libero la hipocondria de mi madre. Libero la hipocondria de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la necesidad de apoyo de mi madre. Libero la necesidad de apoyo de mi madre. Libero la necesidad de apoyo de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el sabotaje de mi madre. Libero el sabotaje de mi madre. Libero el sabotaje de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la incapacidad de mi madre.
Libero la incapacidad de mi madre. Libero la incapacidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el apego insano de mi madre. Libero el apego insano de mi madre. Libero el apego insano de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el aislamiento de mi madre. Libero el aislamiento de mi madre. Libero el aislamiento de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el sufrimiento de mi madre. Libero el sufrimiento de mi madre. Libero el sufrimiento de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de importancia de mi madre. Libero la falta de importancia de mi madre. Libero la falta de importancia de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la indecisión de mi madre. Libero la indecisión de mi madre. Libero la indecisión de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de capacidad de mi madre. Libero la falta de capacidad de mi madre. Libero la falta de capacidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la necesidad de causar lástima de mi madre. Libero la necesidad de causar lástima de mi madre. Libero la necesidad de causar lástima de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Llave de luz, llave de luz, llave de luz. Ahora visualiza una llama rosa rodeándote a ti y a tu madre. En tu mente repite tu nombre completo. Te veo a ti, madre, y menciona su nombre completo. Entiendo, madre, que hiciste lo mejor que pudiste, que nunca aprendiste a ser mamá, que tú, al igual que yo, eras una niña abandonada, eras una niña asustada, una niña que se sintió sola, una niña que tuvo que ser independiente, una niña que siempre tuvo que ser fuerte para otros, una niña que nunca pudo ser apoyada, una niña que nunca fue vista, una niña que normalizó el dolor, una niña con cargas y que mi relación contigo obedece a nuestras heridas. Hoy me doy cuenta que tú eres la mamá que pudiste ser. Nuestras almas se eligieron para trabajar. Que eras una niña que fue abandonada, una niña que tuvo que crecer muy rápido, una niña que nunca pudo abrazar sus emociones, una niña que nunca pudo colocarse en primer lugar, una niña con cargas y que mi relación contigo obedece a nuestras heridas. Hoy me doy cuenta que tú eres la mamá que pudiste ser. Nuestras almas se eligieron para trabajar y evolucionar. Me permito ver tu dolor y sufrimiento. Reconozco este dolor. Este dolor es visto y reconocido. Ahora lo veo, ahora lo entiendo. Te veo, madre, con ojos de amor y mucha compasión. Te agradezco, madre, por darme la oportunidad de sanar a mi niño o niña herida. Ahora comprendo que era para que yo trabajara mis propias heridas. Gracias, gracias, gracias. Ahora
Me libero de toda lealtad contigo, Madre. Mi lealtad hacia tu dolor, tu abandono, tu tristeza, tu aislamiento, tu soledad, tu necesidad de atención. Comprendo que estos conflictos te pertenecen. Me libero de las cargas que no me corresponden. Te devuelvo estas cargas que solamente tú puedes solucionar. Estas lealtades no las quiero y no las necesito. Rompo toda lealtad de abandono, soledad, falta de apoyo, falta de atención, de la victimización, de la sumisión, de la exigencia, de la falta de apoyo, falta de atención, de la victimización, de la sumisión, de la exigencia, de la manipulación. Me libero de estas lealtades, las transmuto de mi cuerpo, dejo ir estas cargas, las libero con amor. Ahora visualiza una llama dorada y repite tu nombre. Yo, tu nombre completo. Entiendo que ya es momento de hacerme cargo de mis heridas. Te libero, Madre, de la carga de sanarme y de rescatarme. Te pido perdón por mi parte en nuestra historia. Ahora me responsabilizo de mí misma o mismo. Agradezco las experiencias. Entiendo que estas experiencias me han hecho la persona que soy y que ahora yo me permito sanarme y rescatarme. Hoy me permito aceptarte porque al aceptarte me permito aceptarme. Hoy me permito amarte tal y como eres, Madre, porque al amarte me permito amarme. Al respetarte me permito respetarme. El acompañarte sanamente, me permito acompañarte, el ver tus capacidades, puedo ver tus capacidades y mis capacidades. Al comprenderte, me permito comprenderme y al verte merecedora, me permito merecer. Al apoyarte sanamente, me permito apoyarme. Hoy te libero y me libero de la herida de abandono que nos une. Me permito sanar contigo, suelto todo el dolor y abro mi corazón. Y me permito tomar tu energía como tú puedes dármela. Me permito tomar tus bendiciones y decido estar en paz contigo porque así estaré en paz conmigo. Honro tu vida como honro mi vida. Te amo, Madre, y me amo. Ahora visualiza a tu niño o niña interior. Lo abrazas, le dices que ya se puede permitir el apoyo, el amor y la ayuda, ya que tú vas a dar la compañía necesaria, el apoyo emocional y que puede tomar sus decisiones con confianza y seguridad. Ahora repites mentalmente, yo, tu nombre completo, me permito ir hacia adelante con valor y seguridad. Me permito la compañía de una manera sana. Me permito ponerme en primer lugar. Me permito ser independiente. Me permito ver mis capacidades. Me permito ver mis cualidades. Me permito ver mis necesidades. Me permito ver mi persona, ya que soy una persona digna y valiosa. Dale las gracias a tu madre por esta sanación. Ahora regresas a tu presente.
entiendes que nunca fuiste un accidente. Siempre fuiste perfecto. Siempre fuiste suficiente. Siempre fuiste merecedor. Siempre fuiste amor. Tienes todas las cualidades y bendiciones aquí y ahora. Visualiza una llama dorada alrededor de tu cuerpo. Ahora entiendes que tu madre te amó como pudo y te dio las cosas que estaban a su alcance. Gracias por esta sanación. Ahora vamos a salir del estado de meditación a la cuenta de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abre tus ojos. Esta meditación la puedes hacer todas las veces que desees para que te ayude a sanar la herida materna desde el abandono. Namaskar.